Cara manual mesin garasi Beninca. Pertama, siapkan kunci manual, kemudian masukkan kunci manual dan putar kunci ke arah kiri hingga terbuka full. Pintu garasi sudah dapat dibuka manual. Cara mengaktifkan kembali mesin garasi dari mode manual menjadi mode otomatis. Yang pertama, tutup pintu garasi hingga full. Kemudian masukkan kunci manual, putar kunci ke arah kanan atau searah jarum jam. Kemudian tutup tuas manual. Mesin garasi Beninca sudah dapat digunakan kembali.